Neẓra ayetma deg dders iɛeddan, ayen yeɛnan lɣecc deg lbiɛ u ccra. Nefka-d kra lamtila, llan kra n waytmaten-nneɣ, lil'asaf ccadid, anda yehdu Rebbi, llan yeɛni kecmen deg tiḥila-yi n lbiɛ u ccra. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ad d-ḍekkreɣ kra n temsalin yellan ɣabent fell-i deg dders iɛeddan, ismekti-yi-d zi-sent yiwen yemma-tneɣ, s ibarek Rebbi, yellan ɛnant lbiɛ u ccra. Akka bac yeɛni ad nesfayed merra ula d aytmaten-nneɣ yellan, yeɛni tteɣlayen-d akka, tteɣlayen deg leḥwayeǧ am tiyaka-yi, lɛalla wa ɛasa, ncallah, anda yehdu Rebbi lɛalamin, wa ad tuben fell-asent. Min bayn kadalik ayetma yellan yeɛna lbiɛ u ccra, lɣecc deg lbiɛ u ccra, yenna-d yiwen yemma-tneɣ, llan kra les commerçants, anda yehdu Rebbi, yeɛni ttṣewwer. Lɛebd yellan yeqqar-d: "أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله", wa t-id-tṣawet, yeɛni ilḥeq ɣer ddaraǧa-yi n lɣecc, yeɛni tayi, subḥan Allah, lɛebd d ddalil ɛla annu wayi ul-is d ablaṭ. Asmi ara tleḥqeḍ ad tkelḥeḍ, ad txedɛeḍ yemma-k, surtout lḥaǧa i yellan teɛna, mačči qal idrimen kan. Mačči qal txedɛeḍ deg idrimen kan. D lḥaǧa i yellan teɛna la santé n lɛibad, teɛna ṣṣeḥḥa n lɛibad. Wa huwa annu d acu i ixeddem bnadem-ayni? Yenna-ak tella kra n sselɛa, yenna-ak mi ara tili teqqim ɣur-sen tpirimi. D lmakla neɣ ayen kan. Nek weɛlem annu la date-nni tpirimi. D acu xeddmen? Yenna-ak ttawin-d yiwet, amek i s-qqaren, yiwen n produit, ad s-xedmen akka-yi i l'affiche-nni din, yenna-ak ad tettfasi. Yenna-ak ur s-ɛawden ad s-kacin la date yiṭen. Ɛla annu qal matalan ad temmet 2024, ad s-ifasi 2024-nni, ad temmet 2025. Ur s-iɛawed lkaci yiṭen. Wallahi, ayetma, wayi ur tt-iqebbel la Rebbi, ur tt-iqebbel la leɛqel, ur tt-iqebbel ula d yiwen. Li'annu raḥ mi ara d-yili lluzin-ayi i d-isuffɣen sselɛa-yi, wa k-yini annu sselɛa-yi i yettwaččayen, raḥ ad tpirimi. Yeɛni ma yella tessenzeḍ sselɛa yellan tpirimi, waska seld aska ičča-tt bnadem-ayi, raḥ innehlak, d cci i d ssebba-ines. Tayi d lǧarima, ay ayetma. Tayi d lǧarima. Ma yella tesnuẓayt lḥaǧa tpirimi, tetten-tt lɛibad, tessehlak-tt lɛibad. Tayi d lǧarima, ur teqqim ara tamsalt tkelḥeḍ deg idrimen kan. Tkelḥeḍ deg idrimen, terniḍ teshelkeḍ-t. Tɣiḍ-as ṣṣeḥḥa-ines. Wallahi, ay ayetma, tayi d lǧarima. Llan waytmaten-nneɣ kadalik. Wayki i yesɛan les frigos akka d les supérettes neɣ alimentation, yettaf yesɛa matalan isunza le yaourt, isunza afermaj, yesɛa xilla les frigos akka-yi. Mi ara d-ilḥeq leɛca, d acu i ixeddem? Yessexsay-asen. Yeqqar i wacu ad yettkunsumi nekk trisiti pour rien? Itteddu pour rien. Mi ara d-ikker azekka n ṣṣbeḥ, ad iɛawed ad s-icɛel. Mi sselɛa-nni ay argaz lɛali, asmi ara tessexsiḍ leɛca armi d ṣṣbeḥ, tpirimi neɣ xaṭi? Tettwaɣ neɣ xaṭi? Sexsi-yas azekka, ass-a, rnu sexsi-yas azekka, rnu sexsi-yas seld azekka, sselɛa-nni i tessunziḍ dinna, tetten-tt lɛibad. Tetten-tt lɛibad. Ɣas ukan la date-ines, d ṣṣeḥ la date ur tpirimi ara, walakin mi ara tessexsiḍ a yemma lfrigu-nni, ad tpirimi sselɛa-nni. Wa ttaɣen lɛibad, wa teččen, wa d innehlak. Mbeɛd ur yeɛlim meskin d acu i t-yuɣen. Balak, ma yella yettwelhed akka, ad iruḥ ad ivirifi sselɛa-nni kacma tpirimi, sif ur tpirimi ara. Walakin ur d-iwara s lexber annu bab n lemḥel-nni, cak leɛca yessexsay lfrigu. Sselɛa-nni d afermaj, d lyawurt, ayen i d-iwin ilaq ad iqqim akken. Yesɛa ddaraǧa-ines ad iqqim akken. Ad iruḥ a yemma-tneɣ, cak leɛca yessexsay lfrigu. Tayi ay aytma d lǧarima, ur d-iwara kadalik. Llan waytma-tneɣ ttejjar kadalik. Saɛa, saɛa kan ad teslem akka, wellah ar ṭṭfen-d yiwen ukumirsu, kksen-as-d kada wa kada d iwẓaḍ périmés, d iwẓaḍ ttwaɣen. Iwẓaḍ iwwi-ten di lɣaci, iɛlem périmés ttwaɣen, ani seddu, seddu kan. Wa ad issenzi lɛibad, tixer awer d-qqlen. Wa ad ččen lɛibad, wa ad helken. Muṣiba, ay aytma. Muṣiba. Nettɛic waḥid lɛibad, ur s-teqqareḍ ara d lɛibad, ur sɛan ara ul. Ur sɛan ara ul, ulac ṛṛeḥma. Wayi iḥka-yi-d yiwen, ay aytma, d yiwen d yemma-tneɣ iḥka-yi-d, nna yeḥbes-aɣ deg yiwen ubrid, xaṣṣatan ttǧara-yi, les restaurants-yi i yesnuzayen deg ubrid akka-yi. Neqqel ulac laman, ay aytma, dayen. Ulac laman. Yenna-yak ḥebseɣ deg yiwen restaurant, yenna-yak qqimeɣ ad aṭreɣ, yenna-yak, demandiɣ apuli, l'apport apuli, ččiɣ. Ziɣen apuli-nni d aqdim. Yenna-yak leḥqeɣ kan asekkuya, yenna-yak ffɣen-iyi-d iɛeqqayen, yenna-yak ččureɣ merra d iɛeqqayen. Ziɣen apuli-nni n iḍelli, umbeɛd ur s-idda ara, ur s-inza ara, alors isedda-t azekkuyan. Yenna-yak nekk i ɛelmeɣ ur ččiɣ ula d kra anagar d win. Yak qqleɣ ɣer ɣur-s. Asmi seqsaɣ fell-as, yenna-yak d ṣṣeḥ, ixdem-itt. Isnuzay lḥaǧat périmées. Xilla waytmaten-nneɣ i yellan snuzayen, matalan, ixeddmen deg les restaurants. Ṣṣeḥ, matalan, ad iddu, ad iddem, ad iqlu lḥaǧa. Tittafeḍ zzit-nni, aseggas ur s-ittɛiwid ara, d win kan. D win kan iqellu zzit, d win kan iqellu zzit. Ad tṣalek tayetma-k lɛibad. Min al-amana annu ilaq ad tḥafḍeḍ f ṣṣeḥḥa n lɛibad. Wa min al-ɣic annu ad tessexdameḍ d zzit-nni kan iɛya, ipirimi, ad tdewwireḍ kan zzit dinna. Wa kadalik ayetma, d lɣic ayetma. Fa tayki baɛḍ n lɣic waytmaten-nneɣ yellan, lil'asaf ccadid, nettɛic zi-sent akka waḥid waytmaten-nneɣ, anda ihḍu Rebbi lɛalamin.